Lei bandu organizasaun grupu arte marsiais PSHT i KSPTL, korka no arte rituais 77, atu uza atributu iha fatin-fatin. Kuarta-feira, loraik kuaze oras tuku 4, organizasaun grupu arte marsiais no arte rituais hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste halo konferénsia imprensa relasiona ho akontesimentu sira iha territóriu nasionál. Konferénsia imprensa ne'e realiza hafoin partisipa reuniaun ho Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL no Komandu Jerál PNTL iha kuartél PNTL Caicoli, Dili. Ha'u husu ba membru ida-idak nian, tenke ser kalma, tau an, labele provoka situasaun, turak mate, tanba agora ne'e lei sai ona, husi ita-nia Komandu Jerál Polísia, ho mós PNTL nian, fó mensajen ona dehan katak ba membru husi arte marsiais ka rituais, favór boot ida labele uza sira-nia kostum, sira-nia farda, ka emblema ruma atu tuur iha dalan. No mós evita labele tuur to'o 12 horas tanba limitasaun ne'e to'o 10. Ne'ebé labele hemu to'o estrada, ida-ne'e importante tebes. Ha'u fó orden, la'ós apelu, fó orden ba membru sira para labele hatais atributu iha territóriu laran tomak. Emblema, atributu, kaus ne'ebé maka em nome de organizasaun PSHT tenke halo para. Tenke para. Para labele iha tan provokasaun ruma. Terseiru, husu ba membru sira ne'ebé mak envolve iha krime, tenke koopera ho polísia, bele bá entrega an iha PNTL, ou se karik ta'uk, bá iha sede PSHT nian iha Timor Lodge, estrutura PSHT maka sei lori imi bá aprezenta iha polísia. Membru sira hotu-hotu, bandu labele uza atributus iha fatin ne'ebé de'it, iha fatin públiku, ka iha gang fatin ne'ebé mak bairru ne'ebé mak ita-boot sira hela. I mós labele halibur malu hemu tua iha fatin ne'ebé mak ita-boot sira hela. I mós labele bá tun sa'e kuandu bainhira la iha nesesidade. Labele tuir festa bainhira la iha nesesidade. Tuur hakmatek iha uma, atu nune'e kria pás no estabilidade, hodi nune'e Timor-Leste nia bele la'o hakmatek, dezenvolvimentu la'o pás hakmatek ba ita hotu. Ema haree servisu ruma servisu, ajuda inan-aman, no mós farda sira ne'ebé ke iha karik, la'o tuir regra ne'ebé ke iha tanba KORKA ninia prinsípiu katak farda ne'e hanesan ó-nia isin, farda ne'e hanesan ó-nia klamar, bainhira ó treina mak ó bele lori, ó labele uza arbiru tun sa'e ba iha fatin públiku. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.